Hello guys, jotono phung kaham, haini haino kwtal vlog o jotono lamsogo, hinkhe nok bahai tongpai kha khlai kaham no hinwi, hinkhe tini hinkhe phai si sino tini kisa vlog start khlaima ta hinkhe 6ta baji tong do, hinkhe tini hinkhe chwng biskoso songnai, abo nokno phunukgano khwna chajaknai haiphano chwng khe sob somoi no swkang cha. Salsa swkang cha ta hwno. Hinkhe ama khe ayang bising puri serwi tong do. Hinkhe tei masa hinkhe swnamwi tongo. Nono phunukgano aro hinkhe biskoso swnamna. Yang kiching mai bokhorjak mai mwkhang. Guys, chwng khe hinadi ta hinkhe biskoso hului tong hinkhe. Ani rwkmani abo wngkha. Bono hinkhe tak busurok sainanai. Bono hinkhe baksa alu bai songjaknai ta biskoso bai simi to suk chalai mangla. Hinkhe yang naidi biskoso busuk kwbangma khairok. Yang sing tei kainwi hujaknai tongkho. Yak motok soka ta. Ri thobwi najak. Ri thobwi huchinai. Khe thaba o hinkhe alu boksa rijak. Gas o hinkhe rwkjak. Ta huina gana do ang mobile berajaknai jaga manya. Busu saibaikha ta hinkhe. Yang singkhe busu hai rwngkha. Yang hwnkhe saibaina. Biskoso bai songna tak phaio, taisa songma glangna somoi kwrwi kha. Ta hwnmala rosong piyaj khukte khukte se busuk nangna. Ta hwnkhe aro busuk saibaikha biskoso tabuk sos songma glak ta hwnmale rosong piyaj khukte khukte. Desi tok bai songna, desi tok nono phunukya, bono hwnkhe chobwi tonjak. Abo sanna khukna nai hwnkhe lerna hwnkhe biskoso rwgwi si surogwi songna hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk hwnkhe alu bai ano songwi chasinai ta. Hwnkhe sairwi phaijak hwnkhe biskoso no songsinai. Tabuk se koita bai sa hwnkhe tei tukui hokui sarai rok songna nangnai. Hwnkhe lengsukha bwle tabuk se 8ta de na 9ta bai sa. Hwnkhe tabuk ang sampai bai nagana. Yang bising biskoso boksa ta. Hwnkhe boksa mani duk soka do. Haiphano bwtwi koira bai koira sarmani. Bwtwi o biskoso songo kono rogo rogo. Koira bai koira sa bwtwi rwjak hwnkhe isuk to bwtwi rankha. Bo hwnkhe kuphur no. Ebo chagra chagra hwnkhe se tikhlainai. Sairego songsa sinai kuno. Ta hwnkhe lengsukha. Phat phat satrai sokpai. Ayang bising mui boksai si satrai sogwi nai tukui sarai sogwi tak si. Ta hwnkhe ani mano tukurwi nai muthunai bo muktur phaijak tha gorom nangkha. Hwnkhe biskoso bo yang monga thop bono hwnkhe tak phai tei somoi kwrwi kha sairego. Hai lengsukha lengsukha tabuk hwnkhe tukubai phaikha ani mano tukurwi nai. Hwnkhe bono kisa muthubona. Ang bo lengsukha hai jani kisa jirainai ar pore mai chanai. Tak baji tongo 10:30. Samung si paiya khu. Hwnkhe biskoso hwnkhe taisa songwi nagana sairego. Abo bai si mixer choroknai hwnkhe eto bosor hwnkhe ta chwng biskoso no khulwi ehe kwlaino mairango chwng mairang swplainai kwpla kwpla khainawi aro churok do. Aro churok paima pore hwnkhe rugwi kaham khe rugwi nai abo pata o khe hulwi nao. Hwnkhe takhwlai hwnkhe mixer machine o najakbai mixer machine bai khe churok sinai ta takhwlai bosor kaisa. Hai wngwi polasa rugwi nanai. Kaham khe rugwi nai hwnkhe pore hwnkhe mal mani robo rw ma glak chabo cha ma glak. Ekele ani mama na hani tugui phaimani hinadi khabak chorjak bwrwi naithokma khlai. Ne mama, eh? Oh, sikilangkha ne mama, sikilangkha. Athok. Nang nale nang nang mama. Ma biye thang ma. Bo hingke u jala kasai aro khenda sa kasai jala kasai nai. Ayang baire na hantong sob somoi bacha bachai nai. Ang jari bayang thango, ayang thango, ayang, ayang, bon hade. Hingke bata kasai thanai de ara. Ni kubui. Khirima bukmat. Da, kalai buhuk supai jala. Do, do, phanduri, do. Do. Yang halama. Yang, yang. Mama. Uma, suan na han ya. Hey, suan na han, suan tong ya. Suan tong. Igili. Suan tong ma jaga. Igili. Ngor handi bo yang han tang khlai. Ngor na handi. Ngka, ngka. Phare, phare. Ekele. Phare, phare. Ngka abai bamnai ka mama? Ngka abai bamna. De bamna nela? Da, da. Ta ku chirme do. Eh. Ri kanjak injak nai mwnwi khabak chata nukugoi. To guys nadi. Sukuduma. Oro tang hwnkhe mankha. Baba, bwtwi bwtwi rang. Tei sai tola khe kwphanai kha. Ma tang hwnkhe bono tikhlai ne thanda khlai tong sini sarigo. Hwnkhe surogwi obo sini. Tabuk chini tok phunuknai, bisi koso chajaknai tok. Hwnkhe chopjak de bono. Eh, hwnkhe khajak de. Na kopla ta. Babu, babu, babu. Mairang si pai thangla silai nini baira mairang twi phaina. Jang khingo khe tikhlai khe. Bono tak nogo thwi tanai thanda hwnkhe. Sarigo surok sini. Uff, gorom nangsuka. Ani mama bo kapsuka. 2000 years later. Rosong piyaj khukbaikha. Bisma roichpa. Rosong khukte khukte. Yang singkha piyaj. Piyaj kisa kom wngkha olo tei nanai. Mangke mui kainwi de anjari kwbangma. Surok paikha rosun. Nadi busuk kwbangma. Mangke piyaj. Biskochu. Yang khe moso kwthwi. Surogwi najak. Hwnkhe tai haising bai gorom mosola surok jaya kho. Abo hwnkhe haising sok paiya kho olo surok. Hello guys, ini mama tata na, tata na, tengel, tengel. Matap di. Hello guys. Ayang phajing. Ama hwnkhe tok sramwi tong tok. Hwnkhe ang khe ngibo bai. Hwnkhe bono tak bamnai kwrwi tongkha. Aboni jari. Hwnkhe tai pore hwnkhe songnai ta. Abo si rosun piyaj rok paima pore hwnkhe current surok paima pore hwnkhe current thangkha ma surok liya. Tabuk si current phaikha tabuk si biskos surok pai. Ama to abo tong bwlai hai se. Eh, abo to ni babu yang dogan paikha thang. Tak hwnkhe biskos songnani thok rwgwi rwkha. Tejpata rwi tongmani bagwi aste aste kol mala thok rwchana girichi aste aste kol rang. Tak hwnkhe rosun rwi rwgranai, rosun, piyaj, surokmani tai sor rwi moso jirano waisa bai rwi rwgranai tai hwnkhe rwgwinai kolwi nai dolasa mon rwdi hwnkhe arpore hwnkhe si ano rwnai ta wngnai tak hwnkhe monkha rosun piyaj monkha tak hwnkhe ano rwi rwgranai bo hwnkhe to phuaino rwgwi busu saibai tongjak ang. Hwnkhe bono hwnkhe tak rwgwi rwnai bono dolasa kolwi dolasa mophangya sada tai rwya phunukle. Jut khe kisa kolwi nagana nang rwpai nahari hi moso kwchak wngjak. Moso si waisa surukmani aswk ang kwbangma hinwi twi phaima si absi tei waisa ma surukha. Irono si ordek rwpai paikha. Naidi tin phaikol da surukha oro moso se kwchak wngjak. Hwnkhe ibo hwnkhe a bai moi mosola simi si rosun piyaj simi si koira ordek wngkha. Hwnkhe aborok khaite tei se bangnai. Ibo hwnkhe a do bon kaka, biskos chamya mal hinwi nai. Bo hwnkhe mal jana sikiro hwnkhe kwmal jinis rok su chathaya hwnkhe. Anjari bo a chanai hinwi a kisa twi phai hwnkhe bon bad hwnkhe a kisa songwi marnai. Hwnkhe ta hwnkhe ani moi mosola bai a rwmani monkha. Pore hwnkhe tabuk Arpore hinkhe ang tei ma songliya, tamo hwnmale isik jora tini ang ma songdo. Arpore hinkhe ani ma kabui tongkha kla, bono bamna thangdong. Arpore hinkhe tei biskochu rwnai, biskochu hinkhe ebo tak ama se biskochu rwi tongnai. Biskochu rwkhlai koiras pungwi tha. Aswk kwbangma. Hinkhe tabuk ang rising piyaj ma suroknai se deba ani jari tei moso ma suroknai hinkhe moso tei kisa nahanoi, rising bai piyaj tei kisa nahanoi, tak hinkhe surok nanai abo yang ibo hinkhe no biskochu bai mangso songdo, ibo hinkhe swkang no ama thok rok pai obo pai rising piyaj rok pai ordek si bai bai khe tai kisa hinkhe ama songmaliya bokhorok kiting jagwi rohorjak gorom bo nangya deba amjari hinkhe tak hinkhe ang songwi tongo. Hinkhe ani mano hinkhe tei boni kaka najak amjari hinkhe yang abo yogwi tikhlai paikha, bono hinkhe alu bai songnai, alu bo ready khlai paijak, bono hinkhe tabuk thok bai yogwi nagana, thok bai yogwi baja khlai dolo thok bai baja khlai mon paiman alu dolo mon laha hinkhe si arpore hinkhe bwtwi rwi sinai do, hinkhe bwtwi rwma pore tei khlainai hinkhe tai alka songmani to last day to tai phunukjakliya, tamo hwnmale besi dojak amjari tai phunugwi maliya. Hinkhe guys, tini bagwi aswk tini video nai, nok bai malai next video. Good night.